Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ndikulandireni abale ndi alongo pano pa Tiyankhule na Ambuye. Lero ndi lachiwiri pa 24 Mei chaka cha 2022. Pa 24 Mei paliponse timachitanso chaka china chopambana kwambiri chimene chimatchulidwa kuti chaka cha Amayi Maria, mthandizi wa Khristu, mayi wa ku Africa. Pa 1 January timapanga chaka cha Amayi Maria, mayi wa Mulungu. Lero tikuchita chaka cha Amayi Maria, mayi wa mpingo, mthandizi wa Khristu. Timakhala ndi mavuto osiyana-siyana, timakayika mwa njira zosiyana-siyana. Yakwana nthawi yoti tisakayike uneneri wa Amayi Maria. Amamudziwa bwino mwana wawo Yesu, amatinenera, amatiperekeza. Ndi tsiku lathu ife aku Africa loti tapempha Amayi Maria muzosowa zathu atinenere kwa mwana wawo. Tingonena mobwereza, sitimampembedza Amayi Maria, timamulemekeza momunyadira podziwa kuti ndi mayi wa mpulumutsi amene amatithandiza mapemphero athu kuti afike bwino kwa mwana wake. Lero tiphunziranso maphunziro anayi kuchokera mmoyo wa Paulo oyera. Mawu oyamba akuchokera m'buku la ntchito za atumwi mutu wa 16 ndi 22 kulekeza 34. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi ali nafe Mpaso kuchokera ku St. Kizito Minor Seminary mu Diocese ya Dedza. Ndipo mthenga wabwino ndi monga adalembera Yohane oyera mutu wa 16 ndi 5 kulekeza 11. Ndipo amene akutiwerengera mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Father Francis Damaseke, National Coordinator for Social Research and Communications, ECM. Tiyeni abale ndi alongo tisinkhesinkhe limodzi. Khulupirira Ambuye Yesu ndipo udzapulumuka iwe ndi a nyumba mwako. Mawu a m'buku la ntchito za atumwi. Ntchito za atumwi 16 kuyambira ndime ya 22 kulekeza 34. Pa nthawi yomweyo anthu onse adagudukira Paulo ndi Silasi. Ndipo akulu oweruza milandu aja adawang'ambira zovala zawo, nalamula kuti awakwapule. Atawakwapula kwambiri adawaponya mndende. Nalamula woyang'anira ndendeyo kuti awasunge bwino angathawe. Chifukwa cha mawu amenewa, woyang'anira ndende uja adawatsekera mchipinda cha mkatikati mwa ndende, namangirira mapazi awo m'matang'adza. Koma pakati pa usiku Paulo ndi Silasi ankapemphera ndi kuyimba nyimbo zolemekeza Mulungu. Akayida anzawo nkumamvetsera. Mwadzidzidzi kudachita chivomerezi cha mphamvu, kotero kuti maziko a ndende adagwedezeka. Nthawi yomweyo zitseko zonse zidatsekuka. Maunyolo a mkaidi aliyense nkumasuka. Woyang'anira ndende uja atadzuka naona kuti zitseko za ndende zotsekula, adayesa kuti akayidi athawa. Pamenepo adasolola lupanga lake nati adziphe. Koma Paulo adafuwula kuti, iwe usadzipweteke, tonse tilipo. Apo woyang'anira ndende uja adayitanitsa anyale, nathamangira mkati. Ndipo ali njenjenje ndi mantha, adadzigwetsa ku mapazi a Paulo ndi Silasi. Tsono adawatulutsira kunja nawafunsa kuti, mabwana, kodi ndichite chiyani kuti ndipulumuke? Iwo adamuyankha kuti, khulupirira Ambuye Yesu ndipo udzapulumuka iwe ndi a nyumba mwako. Kenaka adamulalikira mawu a Ambuye iyeyo ndi onse a nyumba mwake. Nthawi yomweyo, ngakhale unali usiku, iye anawatengera nawatsuka mabala awo. Ndipo pompo iye pamodzi ndi onse a nyumba mwake adabatizidwa. Pambuyo pake anapita nawo ku nyumba kwake nawapatsa chakudya. Ndipo iye pamodzi ndi onse a nyumba mwake adasangalala kwambiri chifukwa cha kukhulupirira Mulungu. Mawu a Ambuye.
tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mawu mu Uthenga Wabwino monga adalembera Yohane Oyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Mutu wa 16 ndime 5 kulekeza 11. Pa nthawi yomweyo Yesu adawuza ophunzira ake kuti, tsopano ndikupita kwa amene adandituma, ndipo palibe ndi mmodzi yemwe mwa inu ondifunsa kuti mukupita kuti. M'mitima mwanu mwadzaza chisoni chifukwa ndakuwuzani zimenezi. Komabe ndikuwuzani zoona kuti n'kwabwino koposa kuti ine ndichoke. Pakuti ngati sindichoka, Nkhoswe ija sidzabwera kwa inu. Koma ngati ndipita, ndidzamutumiza kwa inu. Ndipo Iyeyu atafika, adzatsimikiza anthu apansi pano kuti ngolakwa pakuchimwa, pazakulungama ndiponso kuweruza. Ngolakwa pakuchimwa chifukwa sandikhulupirira. Ngolakwa pakulungama chifukwa ndikupita kwa Atate ndipo simudzandionanso. Ngolakwa pakuweruza chifukwa Satana, mfumu ya anthu oyipa adziko lapansi, waweruzidwa kale. Uthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Kristo. Pochita chaka cha Amayi Maria, mfumu ya kwa Afrika, mthandizi wa Kristo, help of Christians, lero Paulo Oyera akutipatsa maphunziro anayi. Ndimafuna kuti lero tisasinkhe zambiri, zinthu zisanu zokha zitikwanire. Choyambirira, tamva mu Uthenga Wabwino Ambuye Yesu akunena kuti n'kwabwino kuti ine ndikuchoka, kuti Mzimu Woyera abwere adzakhale nanu. It is good for me to leave you so that you should have joy in the spirit. Tikuphunzira chani? Choyambirira akutionetsa kunena kuti nthawi zina ndi bwino tivutike pang'ono kuti tipeze zabwino. Munditsimikiza ambiri tili pamene tili chifukwa chati mavuto tinatake timene tidakumana nato. Ena makolo athu adamwalira tikanala chichepere, zidatiwawa, mitima idasweka. Koma mkatikati mwakusoka mitima mudaona kuti mwina tidakhwima nkachitidwe kathu ka zinthu, nzeru zidakula. Ena mwina adatichotsapo kandi ku seminary kandi ku novitiate, koma mukaona kuti pamene muli lero mukuona kuti ndi pamene muli ndi mtendere. So zikamachitika zinthu ndi bwino kumaona amati the bigger picture, kuti mwina ndi bwino kuti zizachitika kuti china chake chichitike. Monga mujazikhalira kuti madoctors amaona kuti ngati sitidula chala ichi ndiye kuti thupi lonse litha kugwidwa ndi matenda, ndiye kuli bwino tichotse kuti china chake chikonzeke, tizilolera kuvutika. Koma chachikulu Ambuye Yesu afuna tionetsenso kuti Atate, Mwana ndi Mzimu Woyera amadalirana. Atate potilenga kudayenera kuti Mwana abwere adzatipulumutse. Mwana adatipulumutsa, Mzimu Woyera akuyenera abwere azitilimbitsa ndi kumatiyeretsa. Kudalirana chimodzimodzi mmoyo muno, wina akachitako winanso achiteko. Ntchito sindingapange zonse ndekha ayi. Atate, Mwana ndi Mzimu Woyera amadalirana. N'chifukwa chake Mwana pamene wachitako mbali yake akunena kuti now is the reign of the Holy Spirit. Ndili nanu koma not physically now, ndikuyenera ndichoke. Mawu athu oyamba akutipatsa maphunziro ena amene tikuyenera kuti tagwiritsitse tsiku la lero. Choyambirira tikuona kuti Paulo wayikidwa ndende, wamenyedwa, wapunthidwa, wayikidwa ndende chifukwa cholalika Uthenga Wabwino. Koma ali ndende muja mukuchitika zinthu zitatu kapena zinayi zimene zikuyenera kuti zitilimbitse ife. Choyambirira, ngakhale munali mdima ndende, ngakhale unali malo amene sakuwafuna, ngakhale anali m'macheni, ngakhale anali m'maunyolo, Paulo ndi Sila akuyimba mokondwa motamanda Mulungu. Timadziwa makolo asaja adatchuka Paulo ndi Sila ali ndende. So even amidst their troubles, they are praising and singing to their God. Pakati pa mavuto nzotheka kumapemphera, pakati pa mavuto ndizotheka kukhala ndi mtendere. Mtendere osati chifukwa choti tiunyadira chifukwa tiona ngati amisala, koma mtendere ochokera mkatikati mwathu mwenimweni. Apa akutionetsa kuti iye amene ali ndi Mulungu amakhala ndi inner freedom. There is freedom even in prison. Enatu titona ngati pali chimene tikutumikira, ansembe anzanga, sister anzanga, titomona ngati kuti kuno ndi mwina ndili ku prison. Kumene kuja monga Paulo ndi Sila, zimbani nyimbo yanu mupeza mtendere. Ena mutona kuti banja lino ndi
chifukwa choti you are building your happiness pa mwamuna wanu kapena pa mkazi wanu mulibe mtendere, mungokhala amakwinya kuwonda kusowa mtendere. Koma if you take your banja ngati prison, koma nkunena kuti ine prison mwanga model yanga ikhala Paulo ndi Sila, muona kuti muyamba kukhala amtendere, anthu nkumakudabwa nuta koma wazimayendera mavuto osewa kuoneka okondwa. Ayi, because you have your God. Those with God, even where they are in prison, they still find joy and happiness. Paulo akutiphunzitsa zimenezo. Chachitatu chimene akutiphunzitsa nchonera kuti Mzimu Woyera atawamasula, machene atamwatsulidwa, uja jaira uja, titonena kuti wadara uja, woyang'anira Mndende uja, pamene akuchita mantha, ndi Paulo amene akutsegula zitseko kuti hayi usadziphe mtima m'malo, ife sitithawa, ife tili pano, masukani pezani mtendere. Sanasunge grudges Paul. Akanakhala wina umatunga tani, ifetu ndi ana a Mulungu waona, tsono kuti dziwa. Ayi, Paulo akumulimbitsa mtima. Never keep grudges. Osasunga maudani. Amene aja ndatichita zakuti, amene aja Mulungu awaone. Analalika wansembe wina Father Duncan akubranta kuti nthawi zina anthu timaona ngati tikupemphera, tili kutemberera mwachisisi. Amawuzanza athu, Mulungu akudalitseni zimene anandichita amene uja Mulungu amudalitse. Iyayi, let us be honest, don't keep grudges. Anatichita chakwaipa, Mulungu ndi amene amadziwa kubwezera ndi kudalitsa. Kwathu muchina chilichonse chimene takumana nacho kuzikhala kuti dzina lanu Ambuye litamandike. Chachinayi chimene tikuphunzira nchonena kuti Paulo inali nzika ya Chiroma. Anali Muyuda komanso nzika ya Chiroma. Akukamuyika Mndende, akanatha kunena kugwiritsa ntchito ufulu wake wa Chiroma kunena kuti inetu ndine nzika ya Chiroma mukundiyikiranji Mndende, akanatha kumutulutsa. He did not use his position as a Roman citizen kuti alandire zabwino. Tilipo ambiri timapanga abuse positions chifukwa cha zimene ife tili. Hayi, chifukwa chonena kuti ine ndi bwana ndi upita ku banki osayima panzere, chifukwa chakutchuka ndi kudziwika timalanga anthu ena. Paulo sanafuna kugwiritsa ntchito udindo wake molakwika. Anafuna kuti treatment imene akulandira Paul, treatment imene akulandira Silas, treatment imene akulandira anthu ena onse amene akulowa Ndende, chifukwa cha zimene iwo akuoneka ngati adachita ngakhala asalako, nayenso ayilandire chimodzimodzi. Asawomboke, asapulumuke chifukwa cha kutchuka kwake. Ayi, inu ndine kutchuka kwathu, maudindo wathu, kudziwika kwathu, tikugwiritsa ntchito mwa ubwino kapena polangira anzathu. Potsirizira, poona zonse zimene zachitika, mnzathu wa Mndendeyo akuzizwa nde akumfunsa Paulo kuti zachitikazi zandidzidzimutsa, ine nde nditani kuti ndilandire mthenga wabwino. Nde Paulo akumuwuza kuti chachikulu tsono ndikulandira Mzimu Woyera, ndikubatizika, ndikuyamba mwatsopano. Ndipo munthu uja atapanga zimene zija, atabatizika choncho, akuwatenga anthu aja akupita nawo ku nyumba kwake ndikumatumikira, ndikumalalikira mthenga wabwino. Kutembenuka kwenikweni, kulalika kwenikweni, Chikhristu chenicheni, umulungu weniweni ndiye kutembenuka mtima monga anachitira Jera uja ndikuyamba kuchita zabwino. Mulungu adatichitira zazikulu, kodi tidasintha njira? Anzelo akummawa ataunikiridwa ndi Mzimu Woyera, atakaona mwana Yesu, atakumana mwana Yesu, anasintha njira. Inu ndine tikuyenera tisinthe njira yathu. Paulo atakumana ndi Ambuye Yesu pa njira ku Damaseko, anasintha njira, anabwerera kupita ku nyumba ya Ananiya. Uyu Jaira wanena kuti ndiye nditani, wasintha, wayamba ntchito zabwino, ntchito zachifundo. Kodi ndiye nditani? Ndi funso limene ineyo ngati wansembe, ineyo ngati Khristu, ineyo ngati wapabanja, ineyo ngati andale, ineyo ngati mfumu, ineyo ngati doctor, ineyo ngati nesi, ineyo ngati wa polisi, muzidzifunsa koma ndiye nditani? Koma ndiye nditani? Tikamadzifunsa funso limene lipafupi, moyo wathu usinthika. Tipemphe amayi Maria, amayi aku Africa, mthandizi wa Khristu, atinenere kwa mwana wake, atiperekeze kuti titasinthika. Funso every day ndikadzuka lonena kuti ndiye nditani, ndizifunsa ndi cholinga choti ndizisinthika. Pemphero lathu likhale limenelo, kodi ndiye nditani? Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Maria, Maria